Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah. Le ava ma le whaarwalo I whiwhelawa na nganga tu whatalo whātu sa mua le ni vaenga o le afiafi ma lo le soifua maua ma le langi ma ia via le atua o tātou toi au lia mai le nei tula o le afiafi. Amene. Ia whatalo whātu fo ia te oe sa mua na atunu pele Yo tulang falupe pa yo ainga se au sinsina se pa ia foi whanawiti. Ele mawhai foi o na whangarawina ia au na tofi a le atua lo whapena o na ngarua I lea tōwine ma lea tōwine o mawhai o na tātou mafuta mai I le neitula o le afiafi. I le suafa whaperepele ma le suafa manumalo o le tātou ri I whaolo I so ke viso ia e whataro whatuai le neitula o le afiafi ia vea ila o nganga Maro leo whata waa whai masui o CKA Ministry e whatalo whatuai I le nei vaenga o le afiafi. Whaftai le atua wato aulia mai nei tula o le afiafi. Mo le tupoi le ngang whaftai I bo mapaanga lo whapenao na mai mo mai I le tato CKA Ministry le ngata po I lea le sunga le whawhengai ngai a Pastor Mike. Mo le whaapanoinga lana taimi I le poeina o le tato live I le nei tula o le afiafi. Mona te pone ngā whaftai lo matupata si e fo I mele sunga I le taitai. Ne Pastor Sua I le ngata po I lea o wompa anga o le tato CKA Ministry. I so o se tafo ne lau langi lo whapenao na mai mua mai ai. Ia, I le suafa ma le whapelpele o le tato li whaola. Whatalo whatuai. Ati o tau malawa I le nei tulana whiafi. Taro le nganga le tue whapenao na whamanuia mai. I le tau whaafonga I le ngata po I lea tau sila. Mas tau whanakuna mo fo I le upu po le awhionga pa ia le atua o saunia mo I tātou I le neitu na le whiawhia nei taimi o lea o saunia sa tātou tāu. O mutu watu la ia I le tama. Ia o pena fo I se pasaronga o le maa por karame I le nei tu la o le whiawhi. Tātou ifo ma tātou talo. O mātou te whaftaia o ilo mātou te mao le langi vi ia lava oe. Te mae māti le mwhaia lava. O na whamatala lo wolofa ma lo wāna lei ma le mata utia o ele atua lo mātou tama. I mea malawa sa e whaia mo mātou walo whana. Mātou te whaftaia ua e whanuina I mātou I le tai ao le nei aso. Sa mātou wala whai mai lilo I manatu e tue au lia le nei aso. Ai whaftai ta mā sa e whanuina mātou le whanu lo walofa. Ne mā nosi o le ea lo mātou mana vai le aso ma le aso mea na mātou maua I le nei aso ta mā. Fo ia tule bi inga ia te oe ma le whaftai, whaamanu ma le whaanetaka. A wana le se noa lau a fionga ta mā, ana le se noa lau a fi. Mātou te le maua nei manuia ma nei mea umo ia te mātou. Nala le ta mā e fo ia tuai mai ono mea lawa oe lau bi inga. Ta foi no pulu o lau vi inga la ei o lau vi inga fa paleina o lau vi inga tawa awa o e ono mea lau vi inga lesi so mato I tawai o na o lau fia tama pa aftai tama o le fa bono inga nei tula le fiafi o ma fai ona ma whatever noa mato te taratana noa ai ma fa soa iai le lei ma ne mato mo fia ma le sosia o lau a wafionga tama o e sa saa mai ma mato E ro I tauina ai le mātou sa waringa le neolanga I le whaingo fie. Lo whapenao na tūmaro si mai le fili e tau le pitinga ina na mātou loranga whale anganga. Ai mātou te whaftaita mā. Lo whapenao na whalia pera walofa ma wanga le leia ti mātou. Mātou te loa e te le tu la fo ina lau whana. Ta mā whaftai lau nganga pa ia le mātou whiso soani sili. Whapenao na iai whaatasi mātou le nei tūla le whiawhi mātou tonu ma whātua tua. O ia lawa lero whapenao na whetala I tono mātou lota ma mātou wanganga whawhautua sili. Ma le mātou whaiao na sili le nei tūla le whiawhi. Talo ta mai e whaatasi mai le mātou porkarame le nei tūla le whiawhi le amataina. Se yo o lawa le whai bunga fo I le vi inga ia te oi tama. Awane ia mātou le vi inga. Aia whapenao na tūmau I te oi whamanuia mai. I le nei ala ata o whai na mātou whaunga aina whamanuia le CKA Ministry. O la tūtai tai ni ngata whai lea, ne sunga le whawhenga inga Pastor Mike. O lo whawhoi ina le mātou purakarame ni a whiawhi.
tama whamanuia ia te ia whanangata koe lea whamanuia for the Global Kingdom Network i ngata koe lea o le nino whanga mato whangai whamanuia e lo whapenao na mai mua mai masisira mai le nei tūla le whiawhi ia fo i ribi inga ia to e whamanga ruina sa mato se ma le mato leanga ono o Yesu le mato li ma le mato whaola Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mole atu na ngang whaftai. Ile nei tūna o le whiawhi whawanoi na rau taimi. Whapenao na e mafuta mai ei le tātou porkalami. Hallelujah. Te lelo ia oe pe a mai lau vai aso. Na mataria mai fo i whea mga ruenga pe o na masari ai. Ya, whaftai fo i le tua maua nea wano e mafuta i fo i mara whanau tatonu. Ya, o nau fo i wa matar marolonga nei tamaiti. Praise the Lord, e mafuta i fo i o tau, ia matua manei whanau. I le lato tuwanga i fo i le pe o na masari ai i le tausanga, ma le tausanga. Ia tatonu lo solonga le lei mea uma. Ai le watua le wanoa le le sunga te tai, e taraina maputala. Mana i e salamu masan. Salamu salamu lusu matasi e sermana i le salamu. Ma i e whasa ngā e o matai maunga, e o majei lo feso suan. O lo feso suan sili. Mai le tua lea. O le li o le na whaia le langi, ma le laro langi. Praise the Lord. E iso te mi whaita wai. Psalms 121. It's a good Psalms. It's a psalm of protection. O le salamu, o le leo leo, po le pui pui, la vea. Wao te tatonu. Ia, tatonu na la vea i le tua lo whainga malanga le nei vai aso. Amen. E taimi tatele i loa. Anan sa la vea i le tua. A wai whai tawa tu salamu le i ma te whai upu mulmuli na iei. Ma i leo leo i lo ufale ma lo ufafu. Inga tau mena i le tu la fo ina oe maa u e le tatu ta maa o le lang. E te le titilo le mauna e o mai eilo feso soani. A o le na whaia le mauna. O le na mafuai na tu le mauna i nā. Praise the Lord. A whaila ue tau whawai vai le nei vai aso. Ai tau wai la ngona le vai vai a le le umata tu vai aso. Ia tu matitilo le mauna. Au nei fo e ana na tu matitilo. Le hai wa ai se taimi. Mia. Praise the Lord. Titilo le mauna e o mea. Nungu inga tala au wa te vai lalo. Ai titilo ai. Ona ele tu lalo se maunga tu mai roa. Ia se wamaro si na mo ai le amataina le tato purakalami. Lewa si sila mai lunga i le tato purakalami. Jesus Christ gives life to your spirit and light to your path. Amen. Praise the Lord. Tato tu si pai tau na uia ia whai wa si sila mai fo i lo vai. Ia, ni fo tato vai marto si sila. Ari upu ai mana fiong pa i le tua. O lewa na ia. Praise the Lord. Pena batu fo i le nā mau whamaro si e oi. Pane ne fo i mau whamaro sina fo i le salvaringa mo so se kebisiano lau mo so se tangata. Ia wha o la ina le Yesu kebisa lo manganga. Ma wha maana malama o wala. Pa manuia le tua i lau wha fonga marau si sila ne tu la le fiafi. Ia ne tu la la batu la mino le su tatu te te. Praise the Lord. Hallelujah. Fa nganga te normal te tanga mo sunga te te. Amen. Ia, tai tanu whatu sa moa na ua uma la tatu lima fo i le tai fo i ole maa beno le fiafi ia vi ele tua ne ua tatu mto e whiloa i tungo nu ia e lo tua nu i le soifua manuia mai a te ia patalo fo i le na wauna i loa te re vai aso ia o lo whianga i fo mga ruenga ia e tutu matangau mai a nei taimi ia mana le fo i aso le lei whapena o na whai ai whaasoa ia ma tatu share no tatu wala ata le CKA ministry ia e awala atu le au langa tatu Global TV ia un fai ia nei au le vi ia le li ia nei o su tatu malosi po ni tatu fuanga o ma fua i tatu mo nei aso ai o le alofa tu noa o le atua e ala ia ke viso Yesu. Hallelujah. Malaya le salamu le na muli atu tata. Praise the Lord. And all no sora elo le nu maunga. There's a lot of hills. There's hills everywhere in Jerusalem surrounding ai le nu o le atua no a ora nga ala ifo pe alu le kanga kayuka i te talo. Nga maunga me fa sa nga i malato. Amen. Iyo. O le lava maunga fa mai lato. O lo o iai le wha moe moe nga sili. Winga la tau le maunga,
Mai le salamo e be le tatu faitawina e o mai ai le fesoasoani le aluiga o le maua o le tua o ia lava auga o tali lea ia ua fai ona tatou i ai lelei aso aua le'i galo iā te oe o loa alofa le atua iā i tatou uma lava no e taimi ua kakou fafisiligia ai po o le mea o iai le atua ma tatou po o lakalaka mai le atua sa mo ai le atunuu pele e lē o mafai ona alo fofoga o le atua ma oe ma kakou uma paualigi o ka ua e fai ka ia fai ala ka homo te so o ka fala talata pe ia te ia o le ta fa taia o ia o le ta fa malosi o le ta fellowship fa tasi mai e te lo taimi a io nga i roa lea o le la tanga o le ia na o ia i luma o le mabea ia le tatu o tu Jesus Christ give life to your spirit and lighten your path o le ile fea nga tua ai le tusi e kenesi na faia loa ele tua le tangata ia na faia ele fe mo ele para ele ia se ola it's no life you know you just a component of a dust yeah mai la o iainga fa mai o ma nava lo leo le tua il ponga issue o atam ona maua i role me ka ole life ona ola i o le mere ka kia mai ele aisia praise the Lord le se ola hallelujah no ola i lo o tato wanganga la e ala ona iai le ola ona o le atua e fisi ni le fisi so ya ka mai ki pe fisi vula ona sa where is the life come from praise the Lord feme sa wai le ola feme sa wai le manga ba e sa o ia o le atua ona manga ma ngapa le atua a pia mai loka ua le ala mo fai unga iai loka olanga lo soul ka ngaka po le spirit ngaka po avea mata ngata ola ia le ala mo fai foi o ko sila mai Samoa ia mama baba ai aku ia ua kaku fisila fai o le ole ola mai a Yesu Jesus gives life ele ngata la ole ola na mana vai le atua i lona fofonga na manava mai ai ati tatou ai fe mai foi le si va engo le tatou tau le fiafi na te fa mala mai no tatou ala na te fa la le io tatou ala ia si ole manga ia na ia langa o ia na ia fai tatou po lona tangata na ia fai ole me foi la le ka kaunga kakoa lango pe ia te pe ma fai aklam ka e ika ni ka ko fa pe por le no o ka ko wa home o ka ko fa la talata ia te ia with faith pe o ka ko fa long ka nga va ya so me ka o fa to keep close to God o ia na fai ai tato ka o kene la tu se yoane na lo mo wal tato ta upu por tato fa ma rosi por ka ko share ni fiafi e winga ma lole tua ma lana fionga no mo yone ka mo o se fulu le o lo manino mai aqui o yone o le tas o le apostolo ole au so to sfuma le lua Yesu ia o le fa nga o ko inga le septai ne fo i ele la nickname fo le ole thunder signs of thunder o kakala yoanga la and also is a best friend of Jesus yes you know a very good friend very close friend fa pele kele e se le fia Yesu le loko la kali wa ke lo fa kale Isamalia no le kali ya Samalia Yesu mai no makalo akalo yo Yesu ka kalo lo me le afi se fa fio ki mo si longa ha ole loko la kale ye longa kale Yesu le wai repent the one that gave you life is here Jesus ave kunga yo ma ko ari ke asa Maria me ka fa ko me Yesu ke lo afi Yesu ka kalo lo me le afi fa bu ole ai le anga la vo Yesu me ya o le sionga fa benga le o ia o le tua lofa ngake au mai le o langa fe mai tamu le mau vele ko kau loko ka ko wa le yone la ton su lima su ono fa mai ele sau ia fa sala la ia fa la hina le la langi ia te sa vai o le mangingo
Kala le ka yongi. Ya. Ai fai kau ve kusi dia. Ma ngai le menga yongi le. Fa mai ya. Ma ko va ai. Ya. Ma ko fa long. Ma ko kango. Ma ko fe wai va kasi mar kanga le. Praise the Lord. Ma ko fa long o ye ambakanga. Fa nau mai ma ko mi ko fa kasi. Le kanga ka kongwa le. Le ki yo ave mai ya Yesu ya Peter. Peke. Ona ana ko mai pisi ngisinga ke kau fai mai I vale. What's your business about, John? Muri mai o ko yoang. Lango yoang very special messenger. Or kanga muri ya le mai Yesu mai ola wo le o kesa. Lango la wo ku sia fa linga o ke akua ya. John, the boss. So before there. E mara malama le yoang ya. I kanga ka mai le Ele vai pegar o fa. Quando vai no manhã o fule kusia fa mai. Ma ko ka unga ku ma ko ka unga le mai le matan. From the beginning. Sa bola tu no pele o Yesu nga mai life. Yes. Me foi le ka ko fa la talata ya te. Praise the Lord. Lango me ole e yai uma ko I kusia ka foi ka wa ale kelo isi me ola me ka o fellowship. Praise the Lord. Kako ke a fellowship fa kasi mai Yesu ma le atua. Fa mai yongi. So ke manga e fellowship fa kasi mai ma oko. Ya. Ai wo ko kilo aku pi wa ka le fellowship ka ko wa kena fa ngai e ka le sia. Ora ka le sia ne, ora ka le mongi ne, mai ne ai. Jesus gives life. And I want you to fellowship together with us. Manako ma vai o wo manguia ma le fa o alanga ma ya le kusi me I want you to fellowship together with us. Praise the Lord. Mai la to ya le ka kele I fa ka rofa ku ya yone ale hola le fio pa ya le tu fa mai yone nga ma ko wa nga ma ko fa longo nga ma ko va ai nga ma ko kango nga ma ko fe wa muri e vai fa mai ole me foi le ma ko ke muri mau ku ai o ia na au maia le ola lo sunga le pendo ese ma nga yongi ka polo fa e umi fo fa ka kala wanga ka pule ka kala mo e fo ngai ba yaso o ngele ku la ngorga ka le special task ka le me Yesu langa wo me fo le e fa wo se wo le ku sia lo kala anga ko ngi fa linga le wo ke wo ka ma le hanga ho nga ia ke fiu fa ke lo Jesus gave you a good friend. We know He is our best of the best friend, Jesus. Ai lalo nei alo kako ora ni funga e kako nga lu ministry ka kasi. E watu ai le tua la woya. E lenga le leigo manatu ma Yesu. Si, o le mele kupu. Ele o lenga ka ko mar kupu. E ka fa lenga ka ko mar ka ko ngo ka ko lok. And that's a problem of the church right now. Right now. Que mal que cali kongo mai me cali kongo la ko ali siongi. Ali semi. Ai ko ure kusi pa ia. This is the old constitution of our life and the way we believe in God. Ya wanga ve ka ko mai makisiamo fa ku fa le love le langi mengi religion. Ya ve ka ko nga cali kongo o fa longo ia o ngai wo mai no YouTube mal kelo me Praise the Lord. Kau ese kanga ka male beli la sunga fa ka mo de ko fi eu va ka fa mo ngi nga ka wo ina wo ka ni ba su ka sa ele kelo me le mai le nga pa and Jesus gives ele ai la vasis esse que me ka wi ka ka inga ele fa ola inga ke ia wa o fai fingi la ko me a pe was eskengi que eu falo oh Jesus o que ka wi ka ai fa mesmo essa o ala le fiona le every tongue confess oh Jesus me la vole ma sengi ska fa songo fa ko ele ai se kanga ka ku pis fala le ka ia e ka le ngolo ko pe ka le lo o la ka ifau o la dog o la cat por a car, por a house. Over my, oh my God. Yes. Oh Jesus. I say, that's the only miracle work, guys.
The name, me fai ona ia fai al va venga ya. Ile se konge, ile mi ngoke, ile ikula, ile masinga, ile aso. Opsanga. The name of Jesus. Before there, fa kaya Yesu. Ya mai ka ko le oro. Before le ka ko wa li fia lu mal kupu, malonga malo. Eno ai kuku la ka ko ri che la ngal vi si ma fi tawi ma ka wa fu su me mo wa. It's bad. Yeah, kako focusing King and His kingdom. Ngai vai la ia le ke mo vi mai yongi o nga kako ma futa va ta si ai. Office la me le nga leo man ma bo nga man ka iki man me kisi man e ka ka fakas. Is any problem? Yes. What? Because of our religion's doctrine. And if we all believe in the true word, if we're there, watch out the church, the religion. You better watch out. I look for a young Emily 2 a.m. She'll come out of Sishimalo Boku. It's better than what fellowship is not Jesus, not God, not the Holy Spirit. It's a blessing. The word is a living word. Hallelujah. Amen. Imoni lava. Esermana your leitus. Samuel ifengo fiel siding of your natus. Praise the Lord. Ile tele umana tunatunga. Ile ngata fo ile o fi au umana tunatunga. There's so many good stories in the Bible. Tele yo fi au de lei, fi au ta, fi mai de lei. But the time if the tafu somebody no tatu tangata. Praise the Lord. Ile fai mo fi fo the tatu somebody no le tatu ya. I know faftai ale loto i mananga ile nganga pa ia. Praise the Lord. Tatu nana le ile nganga pa ia. If I ta if we tau su. Para de leilo fa no Holy Spirit let no meto. Ona atitino ni tato tusi. E lua vaenga titele na yai. I tato mta mo mole. Ole upu ole ola. Neta no me fa ipu mo fa na telefa. Fa ipu la ia le lima se ta watu se fulu. Ta no me lo le tu wa mana mana. O ta no la ia tau sa ili se tama fa spai tau fone e ufi le le yai. Ai ke lo sa mona tala no mo moro pule ja. Tua tala no le la fionga le fetalai le la fionga le tu ja weri o te ri a mo te tato por kala. Ile o me foi le yas. Ma tu lu ia lo. Ona to te le ke usano o lo sa va di taimine. Awa mataona va vivan. Awa mataona fiot. Upu tu sa. Wa matau na tau mau le mana malama o le olanga. Ona yei taimi e te alu leo savalima. I se mea foi sa umia sa imana o ile atua. Ai alu leo savalima. O va ia atua. E pi mau. Usa, o langa e mau e laka meni mena mana awai. But every time you move forward, it keeps moving away from you. Pero ele fai mo fiel tatu savalima wai dai. Fainga ta le mes sia tato ki usa. Au sa ila to for the natures. Esse ia de mana ia. Le va ila de tau me mo ma. Testimony is really important. Ta o mau mai le nei tala I se mo ma fo ia se tasi boya o na le risa o. Ase se na vai te. Fa metala le da o na le idea te. Ya le o telefone. Fa mai. A karor kai e vakula mo sunga fa fena nga fai common ma a wongi ngofas ka mikilan o ke manga ako ke mai lunga fai common ma even if it's nothing say a testimony about something good that God made in your life ke ofo pele se me o ke ofo pele se me le ke mo ma wai le tu ili fai le tu no wala ba me na ia matana te pona your testimony
might help someone tonight. Wala tau o le molima. Wana fa tu mero le molima. Ona e fai tau ne le matanga tato tusi o le molimau a Ioane. I le ola. Amu ia Ioane. Sa tango le ola. Sa mulimuli le ola. Sa vaai le ola. Sa kisi le ola. Sa fusi le ola. O le ola foi fai mai. O ia o lo soo fa pere le soo a lo funia. Amen. Wow. Praise the Lord. Esse era mana ia o tato tusi. Ele ai foi la se tasi fai no to fa langa mai la wo langa fa denganga. I lau sa walinga taimi nei le fai ngatara mo dai. Wa na o Yesu Kristo. Ale tala no me langa nga po ia le pon po. Mai mai. Ele ngata lo wa umana to fa ola. Fa malama lo mo le wala. Amen. Praise the Lord. Fa malama lo mo wala. Fa ola oe le konekia i le tato mauranga ye mo mortala le mo maro le tu te murmuri. Le wata to ye te murmuri o tami fainga ta. Fa ola Yesu lo mga ngatemi ni ona le tele ia o perfecta pelo ma o sero ye tami le. To vatu lo la ia marfa malam le malam. Ina ia kilia ilo vai. Le ala e tau na taso savalia. Amen. Praise the Lord. Ele fa ngofi. But Jesus said, I am the light. Amen. Yes. I will light your way. Yes. All you need to do is understand that I am the light. Pesa mana ia tusi. Praise the Lord. Mana ia tatu tusi pa faita wai a moso taimi na te kilo la ia. Ese mana te le yo a onga lo tonu. Le tusi mo Yohane. Amen. O mata upu uma foi lá tau le lima. Oh, praise the Lord. E wha vai mai ale tusi a tamalo Yohane. Ina ia tau watu i le kalasi, tau watu ke misiano so o se mea. E tari tonu ma whaatotua o Yesu o le alo le tua. Ona yeia o onga ia. Le vai, ne pēna whatu. Connect le leia ma tato maula ne mo tato programi vai aso ma vai. O tala leia malo le tua i te muli. Mo false teaching, ma onga sero i te mine. Ona to tele o tangata. Ma o ngala wei te mine o mata i fo. Te lo si le samo. E lo Yesu. Yes. E lo ka manga history Yesu, tala ana Yesu. Ale ese. E le tartonu Yesu le alo le tu. Yes. Yes. A taun o tale o le kusi kongu nga mafu ai mo sa i le tu si le mo Yohane. O le mata upu fa. Le uru tala fa mai. A te tino le uru tala le mata upu fa mai. Aua ne i talia o onga umma a ia mua i tofu. Amen. Amen. Tofu o nei lua toi na nganga nei tanu no mea. O le nganga fata fuasele na tatu tanu ai ma tatu malapata ia ma i tatu Yesu Kristo ma nganga pa ia. I le lava yaso o niva yaso. O na ye spirit nga fau spiritually i kani. Spirit nga le kai inga sete lo tangata temu. Ma fa pungi sa ilo wala. Eva mela ila nganga po. Ne ai faola Yesu ko fa mala Yesu. Ile faola Yesu sa ia ka fa mala. Ile se mala me ka. Ne ore mala no ke ola, ore mala fo inga mai di faola. Amen. Ile wango ku la mepa. Ile wango ku e mo ia el so a ni fa nga ola ile se afile fa ola. I can have the oil. But if I don't have the light to light it, then it's a waste of time. You need the oil and you need the fire. Yes. Jesus is the light. Yesu mana malama. Amen. Mantua, a te telo vale, mana ia o le mainga le anganga le tua le nita. Ono tato. O nei te ielo sa valinga. I le fai mo fia, o te le loa le ale vasana te o ia taimini. O te le loa po le ale maunga na te a ea o le ale vanu na we ifua. Praise the Lord. O fea na te a au wa taimini fai na ta. O na tato sa valinga le fai mo fia. Even if I atu e fai mo fia, ai le fai mo fia. Taimi uma. E fai mai tato fasu. Jesus gives life to your spirit.
not your body, your spirit, but the light is for your body. I malama ia wala te vai tu. It is a one. Nena tau wa tala mana ia wera mana ia. Yes, God. Ona leona sa auto tiro for the kenisi. Ale wato ta wa mai suma te tai. Yes, umana vato leo. Ko vato no mana. You see, I did not know this until I read it again. Yes. Ila aulana ai e. Ya, kero fa kai mika ki yo meale maua mamaka wa i fai ka uma. Kero kai mika ka ua fai mo fio la wa lo le male le yang. Yes. Pale ele upu ngai nga. Aki kero ko spai pala ni fai mai ole knowledge. So ele nga o le loa o le manalang. Ale upu ngai ai o le loa. I loa. E ke fiu e au ka miki. Le kiki. Maka wale upura le ata mai. A kikiro ka miki. Ele loa ka miki se mea. Longa se ia oa e vai ku lo ka maua mai. Usangala fukwai loa lo ka miki. O ka waka mai le mea nga mga awan. Ele upunga le knowledge i lukus paipala. Au le iloa. Ele nga o le leima le leanga. Le la aunga. Au le iloa. Ese mana ia rupo le tua. Wa ele mawhai ona e iloa. Le leima le leanga. Peanga le ele meanga o le iloa. O le knowledge. Praise the Lord. We vai lá nga o sa fo la fi. E sa fo la fi fa so ka o ka sa bolinga le. E lo so ponsa o la iloa. Iloa e fili nga mela fa. Iloa fo fili va pe ya le ine o sta re mo ba no mo le sa no. Sa fo fili kom fai mai me o. E o PA foi la sa mo le la langi ni ka PA. Ale la vai foi le usa i ma fa so ko ma le theology ka ko. Le e pa ai foi e tato. Praise the Lord. E se não faço pupuna, então lá foto ir sobre o detalhe. Praise the Lord. Amen. Vou estar aí como tato ao vivo. Praise the Lord. E ele yoi fatalo fai tu nei tato e nei ka ko kuma I friend ia wa ia sunga ho ia. Pa fengainga ia pole founder for your tato ministry Australia. Sunga pa fengainga 40 Tia foto ma fortua ya Evelyn ma pessoa. Basta. Ya le fortua foi a revival. Endo lo fa pena ona mai mo mai ya ma lisio ila to lo fa pena no comendi mai il le fi ole yeta so mission vision leo ya I por fe au fa linga vision statement ro ya I lunga I ka ko ia te tato the free love, light and life. Ina ia tato lo fina ngalo fo I leo le atua na rai o na totoina e valauina ambasa po apostolo po so o Yesu. Ina ia la to aveina mele awa ale ia ke ka ko ngi me ia ele mo fai fo o ka ko apa tu pe avia ka ko ma vai ma limole ministry por ngal benga le tua ve ka ko mai fa pula tu da le malo mo pe sa wala ele ma ko ka ko ngi ma lama ka ko ma lama lo ke viso tato ke fa pula ina tu le malo lama monio ke viso Yesu me foi le ka wa il just pa ia wa pe fa ya ku mai ele makanga le ka ko Ioane il fa linga e yairo tanto nunga ma yairo loto anto atoa le kelo mea sa ka o Yesu la wo you know ai ta wo le ya ki o so good friend o mea mai ki fa makala ya ki ka o ya secret and everything e ke le ka of you feel why langa le wa e fa mo inga la wo ya best friend hallelujah kuma ina tino se tala fata ta ya ka ko uma sa fe ka ko wo bo tama bo tini o ha me uma e pe moi isi mea pe ka wo e ka kala uma lo roto because this is your friend your best friend
e fa pe nga fo Yesu ya Yohane esa ka uma Yesu me ila nga wo me fa nga special ya le nga luenga fa ya Yohane fa mai ya ka ulo ka nga ka ile yoti fo ile nyoki fa ana tura pe ona fa si ya ila so ai me no tia ye no mo tu ona ta sa pa fo ile ka nga nga kongi me o ave ye o ile ayolo ye mang fe ai saka ile esa ile ka ila la ngore ela fa pele le la nga wo na best friend o Yesu esa inga ia umale se ia tu sia fa linga tu se fa linga le ka kilo i maka ko va mai o le me foi la le ka kilo fa mai ai Joane e ye fa upu se o fa ka o kunga fa ka fa ko fa mai o le me sa ia talu le amatanga na mato fa longo iai na mato va ai atu iai o mato mata na mato tang mata iai na mato tango foi o mato lima de loko o le ola si na faali mai foi le ola ma mato va ai atu ma mato mori ma foi iai ma ua mato ta watu yati oto le ola e fa lea sai le tama o faali mai ate mato primeiro mato te va ai atu ai ma mato fa longo tu ma ai mato te taua tuai ia te outou ia outou mafuta fatasi mai mato o loo matua mafuta fatasi foi o ile tamā lea atoa ma lona alo o Iesu Keriso ma aina o ile me kupu pea o ngā mai Iesu Jesus gives lives to us o le me maua e a maka o ngā whaapulaina wa fa mala maina Yesu o tato wala o le alme la so o le a vei ka ko mai fa sunu ko mala o ngo mai no kanga kai mafuta fatasi fatuta fifa lo ya Yohane le ya so ama benine yo me e fi fa lo longo ile tala mai na muwa oi Yesu le mo liuti no tangata incarnation of Jesus the life lewa leo mako mafuta fatas e non mena nga le kau e o ngani e o nga le tua i fata ulanga i tau lingo le vai o le ola le upo le malo le tua ina ia ave ka ko mama a songi na Yesu ngi of course are we fellowship together with Christ and the Father and the Holy Spirit or sitting up sa wa ya ka wo ya ka ko mafuka fa kasi ma Yesu Pongan mafuka as your wife or your husband. It never be the winner in the spiritual side of Makalamo. Ya very ka makanakaya and Basal Maru. You know, Christ Kingdom ambassadors. Ekikula imaya. Inga ya veka o mai fa pulaku. Ni malama. Ya mori mawaku. Inga ya sianga yola. Ya hono sianga ya ka ua. Ai leo ka ua makwa fasioki kanaka ngana sia ngana lai ka o ruifo lunga ai ke mo fala ang mai la kilo mai o la pastor malo mai help ai la aku na be Jesus la pula pastor malo o ping ne o ka ua yo avala au mai mal la o lai si ko kere no fifiona o kere no we o lo iai pe ile darkness ko fa ai se fa soa ya sa mo ile fa pe o fa ngi me anga sa o le ai se sa mo ele lo sa e ama ye lunga se fa se a fu se tasi fo yo o ngale tu i se tasi fo o atali fo i po tama fa na o sa bo ya okay ele o fa msi ngwa me o kong asa la nga o kele lo inga me ala ko kong o la fo i o mala o so ai lo wingo la kakala ele o se upu ka ko kea ko ka ko ke kau ngai fiai pe ka ko ke kau pe wai wal melingi wa vea o ka ko rofo yo la fiona pa ia le atua ma me wa ka ko le fa ma rosia a wa ve pe fo le o se anga ese fo ile ke kuma pingi ai kana le o upu ai a Yesu o le pelu mo ka ko uma praise the Lord ai le fa nga vo le e ka ke pingi ai ses you know the authority. For Maya,
Ioi. E kako kea, whaaka mai ai, ma whaaki kea le manosi le whini. Le ngata ma akarawa ma le manosi le whini. Se wa, not person. Ele all brother and sister in Christ, si whaonga iai. Ai ke whaonga anga pe aonga wa ai akua. Wa whainga le uso ma le kua whini ongo. Whainga le rio le rolang. Meana, apalai ele authority kako. O me foi la le ia ka lofa ai no fi ia ku le me o ai sa o le ia te sa o ai su ma na o ka ko ia nga le mo mauta ia o le mo pa ia fo e le ka kai nga ila le mo pa ia le har fa ka si fa mo fa ko fa ti va nga wa ngo fo o ka usanga se lu school pe lim school o ka ko ma ma ki le ai fa ka le tu ia va ngo ko i ma ka ki kilo porque lo me e fo ka va ia ka so ku spa ia kwa mo ia the word of God. Yeah, le upu le tu. Me foi la le nga mai la le tu le ona. Ia fa kai fo ai foi. Ia o ka ki le va singo ai. Ila kala ga ka sa fa. Mo fa mo ma fa. Happy. Pule ia o le kala o le fe ko na ka sa mo. E ke ha vai ha me fa ko ai. O me ma ni fo le. Some people maybe they heard because wa ka o le ngo Yesu. And maybe some people they heard because they don't want to know the truth. It's Jesus Christ. Now, what's happened in Israel, they still deny the life. It's Jesus. Even now, most of them, some they believe, oh, this is the Son of God, Jesus Christ. It's a living God. But oisi, even now, they will like how influence for religion. The person, for the leaders of the religion, and they go out and say, this is God. Yeah. But when you talk about Jesus, they like, don't mention. Yeah. Why? Don't mention how I want you to tell me this person and that leader, and then I believe. Well, our leader is Jesus. Our true prophet is Jesus. The living God that came from heaven on earth is Jesus. The life to Father is Jesus. And the way. And the truth. Before that, you can't go back and we follow. Oh, we give away. Attacking ngai o faiala to vai ngai no Facebook ma YouTube. Ai follow pe. Ngai so nga mo ai. O papai we fa ngai faiala. Lau self-start. Ik is study da o ilo mai to ma. Ia mai ka kalo foi ngai ka ngai o. Si le ai ya se siwa ko mai ro ma kuspai. Ai mo ka ko le loko maulalo. Male anga maulalo ngai ya. Ya ve ka ko le e fellowship fa kasi ma Yesu. Ka ko ba lo fa ya Yesu. Ia vai ke mo foi lo fa aku. Inga isi foi o kanga o lo fa pe nga ma. Nga fia maua le fi so swami. Pa mai le yo mal fai po fale wa ma fai mai yo ke man o ko va ai nga mako va ai nga mako kan mako fe o le ona va mai cham o le ona le nga ya nai di tama nai di amatanga o me uma le fai he is the one fa mai yo if I put nga fa mai ya o le fai pe fa mai wa ma to tusi atu fo ine mea iate oto ina ia ato hai lo oto oli. You see the reason why John make this epistle or this letter to everyone. A Christian mufasa la lauri la rangi kako sama kako famaya e ala ngo kusi aku e ala nga mako tusi ma avaku kusi ya inga ia ato hai lo tato ori completely so our joy may be completely it's made happy ori fu ore nganga lo mo winga ya maua lo la me lo Yesu it was give life e lo mo ver ile ka fa fia oi ka sa musika e fia se i fai se kakalo e fia se i fa longo se ha e fia e ke fia o Yesu
Praise the Lord. Oh, what is it? You know, complete. Your hope must be complete. Ke kusia, mama ko kusia. Inga ia ako kwa lo o to o yon. Lo winga. O ke lo mengi. Nga o ka ko afa o yon. O akwata o yon. If mayone. This letter will make you completely. Ole upole tu. The life. Give. Ole ka e ke feel. E ka ko ke so e umaga ko ke le mo o that joy will never complete if you never find the life from Jesus Christ. Ngaki fa sa foi la ka ko bon. Ba. A fa ni se kala mo ma pe ka ko di mas fu ka mai ko mai point of view le pan point of view. Fa ku se ka ke no fa mai se le nga mai le fo. Le la asha. We are all human. But when we bind together in Christ, praise the Lord. Okay, may I make all the fellowship. Before that, yeah, my soul will lay like John. For my to see to name me, my art or tour. No told, let me let the kaku. What is your joy is all about? Oh, kaku, or you get a go back, or you Maya kaku, me, oh, Martina, no, your kaku only honor Yesu. For them. One of the fruit of the Holy Spirit. The joy. I government pes wala nga sa fa sa ko sila nga sa. Na wo kele pes parang iwa mai pes yaso. The joy of the Lord is my sabay. Ya wala ko suwa. O va pe ka ko yo pasia e pasia hare pes ai le pasia. This word is always new. Always new. Before I'm sure, man, I work for. Praise the Lord. Like I was showing you, people feel fulfilled, make all the joy. How to completely joy. Like I say, on a fako or in a family, I don't make a push up yako. Long winga, ye dive in. In a year, Mola, the vision of America, Marco, we are. And if I may on it, I was just looking around from the bush and we just saw something like little tiny thing. No, we are fellowship together with that life. And that life is come from God. Praise the Lord. Praise the Lord. Wow. Ese mana ia me da bo o le tato tala ngwana le tato mata. Pe me ile ma fa yona ato o tuora oli. Bi a ile ma wale ona le. Like I said, let them soul like you know Jesus, but you haven't accepted life from Jesus. Ato no le mena na ato o tuora. O le tala mo ia yoane. Ma fa malu si ma yoane mo tato. Ona le ato atoa lona ia ori ori. Ele I maua mai I mea lonlangi. Ele I maua mai la fonga langa upenga. Na maua I na ua maua Yesu Christ. Thank you, Jesus. E mawhai nga lafo ka upenga yaso. Angale a fio atu Yesu. Ma maua yone. Ele maua yone. Praise the Lord. Hallelujah. E mawhai na whangota, maua mai a e eiro fia ai lesi oli oli. Ilo ato ala oli. Ilo ato oli se I longa ua tau mawhare di whaola ilo ia na lafo ilo upe. Praise the Lord. E se mana ia tatus. Ai ki kilo whai la, oli lea. Na mafuai na una inga. E ta malo yoane. Ia whakawau le tusinga o le tusiavani. The joy, when you have a complete joy, it will push you. No matter the difficult or the hard times of your relationship or your journey, you will never be tired, you will never grow weary, you never want to turn back. Why? Because your joy is complete. That's just make us see the complete. No complete, but finish. Ele se me fa make complete and I'm missing complete wa ato toa wa ni jai.
So pen sa norte te au fisili niela ni tu la lefe. Fiere le te mo wa o tu ma o di atoto. Na o Yesu ke viso sa ko. Hallelujah. O le statement fo inga ma le fa mo fo ina le tusile. Mo oe mo a o ke visiano. Ne ngata fo le mo so se tangata fa ta tusile. Ia lato lo. Wa na o Yesu ke viso. Na lo le tu te mo wa le ona. O le ki verse o tato tusi e maua i le mata upo lima. Mata upo lima no fai pasuma tolu fa mai. Wa o tusi atu nei mea i ati o tau. O e fa ato tua i le swafa o le alo le tua ina i o tau i lo ai wa i ati o tau le ola e fa fa. Ia o tau fa ato tua foi le swafa o le alo le tua. Amen. E le ola le swafa Isu ke viso. E foi le ola pe fa ato tua i Isu ke viso. So se mea te fai mo Isu ke viso i le ola. Amen. Amen. Au tatou. Yes. O se mea tau te whai mo le tangata. E lua mea. Ia le whai meriri. E markama fwana siksi me. Mata le vartale ia ta vita. E ngai, on masani o ki ofo ia mai au ona le i ta malo ta vita. Because he was a man like us. Tangata sa pe ia oi maa usang sala. Ai na ufa uina le tu. E siri aku le fa uma le tua, man wia na ave le tua. Ne lo roto na sala sa. Yes. Wa mi bikas ka ma lo mo malinga ka. Ai do. E sia le mena ka fa wa. E se fo ya la nganga na fa wa. O le la fa maros maione, ona tele nganga na hi tan nei. E le tan ufa mo mo e lista ngata e lo li o le seksi ki le ya o ska mi pombo o ngata. Le ngata ina we mo lo la Yesu ki bisu mai malala. Yes. Mai mara malama mo lo wa. Yes. Ona e ta mi sa o bali fo i ta. Te mo ka ngefu ka glory le vision, ka glory le va. Ala mi hey, I give you the life. But I am the light too. Yes. Wow. Everything you need is in Jesus Christ. But that's our linga le neo langa maltao langa falenga no me umata tu mana mia. Ina ia complete taile tao ni. Yesu ki bisole. Praise the Lord. Mana ia le tamatala na pu e atu le faso le sumalita. No merta to fellowship. Yeah. When we fellowship. Ati tilo fola ia le atale tau mai I l'apostol. O le kau ke fellowship. A o langa fellowship mai ka ngaka ia ka. E ka ngola. Yes. Ka ngola. Yes. When they detach themselves to us, we are talking about life. They need to have life. Jesus will give life to their spirit. Asa la to wala oti mai la to wala. Ai koneki mai la to faka maa. E charge ai la ko I le ka ko moro vita le por ka ko power plant. Koneki ko le ola le ko ke mo wa a. Wa aki kero ni pero visenga yoang. Ola kom fai ka wa ku ya ko. If I found a life from Jesus, I'm trying to tell you that on me le ko mo wa ngame le kom fai ka wa ku ya ko. Le do ma wa. Au Yesu ke viso. E te maua le ola, mane mana mlamba, mo lo wala. Ma o ni tangata hone mantu al tala te malo Ioane Baptista. Me ia ia nga pesa o ia. Me o te puno I fo mau no noa I on se wa. O nga o te ngata. A se upu baptiso mo ia o ke le au la. Ame, ona o saua. Ke ulo ngala. Ma ua ma sa befu. Fa mama ipu. Ya, tau sa maanga le fa. Ina ia maua I tatou lola. Ma kero mai fa peo saru fa peo ma ua le ola. A mana o sisi na sau le ia. Ya. O lo ia Yesu ke biso le ola e fa fa. E le nga o le ola. Ai ko ia ma fa fa ko wow. Amen. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. A faila o tau fa vai lo journey. I le nei time o le tau manu lu e ne ngata foi lea o le malo si mai e ne ngata foi lea lo va aia tuta fa vai foi lo manganga I le telo por kalame lunga o le tacho susomite
ona I te me se foi lo falong se foi lo falong se lo ba se lo sisila but na fa me lang pa hey Jesus is life Jesus is life ai kilo a fa pe ko pa longia Yesu mara manama no vai me foi ma wele papa awenga ma papa yo mori Pola ka ko ngai ci ba Yesu ke biso mala malam ka we vai le ma au le ma ke au le ko le vingi ni o ma we ngai on mojo no Jesus light vai it reflect I look tangata inga ya clear lo vision clear lo vai ideana na savali onga I loro na yo inga sela lo bien fe mo le la fa tai Yesu lo fa mama Nela wa to mo wa la vonua to ipunga lunga laima to ya praise the Lord Samoa Amen serta wa for your name tab yes Jesus gives life to your spirit and lighten your path afa to fa vai lo manganga bo mana tu ho I the neighbor tam ye mana tu Yesu ke biso mo wada to anga lo Ola fo se mea no fa penao na tau sa ilia. Man tu Yesu ke bis. Le tatu salamo na fa tau se mana I fa me ile tu le moi. Ile tu le moi le moi lava. O leo o pa Jerusalem. Wena leo o Yesu ke bis. Ona ile calling. Ile valawina. Nena no pui oi. Fa pele ai Yesu ke biso tau. Ona la foi na le fa pele ai malo fa via Yesu ke biso Yohane. Ona ile ngo koli. Le tau singa te tau. Ona ile vala una te le la va Yohane. Na mafu ai ona. Ona ile me murmuri ani. Le man wi ro luma. Ele lo tau. Praise the Lord. A faila natural lo la vala calling pa so me alo family. Ma Yesu ke biso. Si. Ole uto me le ola Yesu Kristo lo ke ola te. If Jesus gives life, so am I dead now? No. Not this life. Eternal life. The old life. Sa ole ka ke ola le langa nei. Pana wangi ngano ye le langa itu watu. Ora tato langa nei. Para tato sa valinga I le time nei e train nei le tato sa valinga. Me mana yelo mana yelo so to yelo praise the Lord mana ya fa mai la tu po ri le si po ri ya ni na o le mana o le mela wa sai la matanga tu si ya Yohane sai la matanga do sai le tu do ona tu foi do sai la matanga Yesu sai le tu Yesu Yesu ko le tu a fai o tau whawai wailo fo launga po lo whainga malanga ni tula le whia. Le whia au nā mo oe ni tula le whiawhi. Ave nā mo. Mana tua o le ola pēr mana mia so si taimi. Le ola wa tau whawai vai le malosi. Le uma. Yesu ki bisu. Te loe e taimi e le upura le alofa. E ki kiro ye ma vaenga na fa mau ni long sai o le fa polipale o le lo fa mutu wale o le fa mangalo o fa totua e foi la le lise Yesu le lo fa Yesu le lo fa le tu me o mo foi na a le se a ki kiro ni paseni e kai mo será o paseni ka ko fifia e kai mi o afa e base I le tato savaling e tai mi wa será passingi le sa e foi kan mi wa ki wa suling o se har fa ko le sa fuma ale on sa ma le fu ma fa pale ma me o mana wana le lenga le fu le tu e tu na baisa ona le tu ala ona e tai mi a vai lo savaling be on sa no su te tai se fo io wo te ko o se fo io ka kamsoling o le ke la ku o le ke mafaki ale sa o volta ngate tano e te le mo le complete joy
kini maware uri sanga ko asia onga foi la kela kuleki broke la kela kuleki broke ya ala al so pawan mena tanga tau fa maria ngo oi pare umaloa ke pior me le peneto le peneto le magako just for meantime para ka ngai mai ka nga umma ni malo si angal pinko e ko fa ngo ko fufo ia fa so ira pu ko ki le mo fa po para me ka le healing full power miracle healing for malo isu pa le semia pa for me wow thank you Jesus so wow asia le ola le ola mo de mau yo ane fa me na mato tango le ola and mama mau le afia fini ma te fa tu ma te to Yesu le ola e o ina ma le vai o tono malo to ma to fa tu na to to o Yesu ke viso le ano le tua no riti un tangata mai ina tato fellowship fakas ina ya mawai o ne la bonole e to moni mawai ya ta awani ngalo so mo ma a maua se ava noa i tono to ekalesia me se tato le telefon tau le tu le foi le ekalesia dai me loto. You can do it in programs, in the youth programs, or you can do it in your family. When you get the chance, do a testimony. Do a testimony. I'm sure that Jesus did something really good that blesses your heart. That you have to have a testimony. I doubt it if you have nothing. Okay, you can come back and be so many months. What came in on what way they call for? A fact ni kami ke faisla ko mulu fami. Lisemea. E ko foi fale. Ele asemea. Aisha, no, ele lisemea. Ola yai. Pa ngai ke fefi. O ngai yai le va venga posimea ma ngai ana fai su ye to. Ngai po yuli. Kiri mo har malama. O ngai ke saba. Ngai po sa wa. Never made talo yon. Ele foi falando matuta watu ni mas. Ali matuta wali matu ye punsa. Ni ai, matuta watu ni mana mlama ya Yesu Kristo. Matuta fa tu matatu foi. O Yesu Kristo sia. Folano le tua. E ma wale ora. Mane mana malama. Moto. Batu na mno mburi. Ele sunga te ta. Ne tu na fia. Pa moto e wala ya tatu por caramba. Mano. I'm sorry, make all the comments in the videos. You and we must believe in the word of God. And that's why the healing will never invent. Why? Because mai ole tua me tonu a feta lai ele na upu e feta lai lava le na upu e le foi fu le upu le tu me foi le fa mai ole le upu le ma wa ai nga ma ku kango ye nga ma ku fa lo mo ye ai ba mai foi fa ngole la God create light ai a faia le malama e le fa pela u fa mai le tu sira ke ne se mai ona unga fire le tual malay, the light is already there. Asa bola tu be. Ia ke wa pe fe ku no so mera uri mai fam kalanga. Le ele ni ma fam kalanga. O le tusi pa ia le o sauno. It's the light is already there. Mai ai le mala malama ele fire ke do mea. Mai ai. El kamo le tua ile ku se ile kai mi mo se ia pia maku se i kauma kanaka ia le lana vai ro le malama mal polu me foi le fa mercado kus vai no ia yoga mai me le kai nga le ai se pisinisi ia le polu uri le malama isia le anga ile kara fe ngai langa o le malama o le pule le atua malo le malama le anga vai esa ia le atua le polu le au mer po ko vale nganga me u ma le ra ngi fa bong sa ai ka ko
e le mawhai o ngā saolanga o le ia te i tātou le malama moni o keriso. Ioane foi le kusia fa mai asili le o te tonu ia te i tātou. Nai le o i larolangi ai sea, le anga foi o le atua ngā vavai e sea mea ia. You know? Bewe ai whanu mea, ioane mai ia, o le mea foi lea e kakau ma kakou ma futa whaatasi ai. Pe a whai o lo i aia ke i kakou le malama lea. Ai alea, longo wingo wa kakou la ka pep. E leo ia ke i kakou la le upu mon. I le alea, i lona toto, wa maangalo ia tātou o masala. E si mea, e le wale, e isu kau leka le kong, wa maangalo kako o masala o Yesu Keriso. Lae, habo makau ave le vai inga mar se sere nga whaia le sikau sanga. Ai longa, well, a whaila kire ka le kong o kuspa ia, I wonder why. E kele o complete time fasa loko o salvation le tu. Kele isi mea le i se i o au sisika ko pokala. Tusi mai ai yoan. Ale kusi mua e yoan e ima ka upu le. Pa mai ia, inga ia ato lo to oli. Ia oli la ia chai. Ia oli le fa na wale atua ia mawal me ka ole true joy. The child of God. O oio le tali ma le fino le tua. Feo e olio. E o afu me nga ki oli ya. O e oli ya Yesu. O e oli se si me. Marca si malo valo me. Susu falle ya Yesu. O susu falle. O que le no fa pasar kala la kale. Ala ko fa ya. Oli ya Yesu. Oli ya Yesu ka ko ke mau el me ka ola. Oli moni. Oli sere ko inga le mali voi kala se ko inga ya kai pus fa inga mali voi kala ngai ko inga ilo fa o se foi alme ko inga o que se vale Yesu ya I love Jesus. He's our best friend. He's our king. He's our Lord. He's our master. He's our healer. O ia fo ia mo fa malo ina yo tato se mo ta. O e ka mama le ola le tu. God gives you life through Jesus Christ. Fa pula ina o tato wa. O wa i ki ko loko vai ni fi. O ki ko fa ngo. A vai wale ai wa silinga o le se counseling oi le kelo me ke pole mai o ku vale le wa cancel mai ka ko Yesu la o mai yo ne o te tusi atu no ta o mo yo ne lo fa yo pu e fa lo fa pe ina ya to ai lo ta to oli la ia vai pesele nga e mai o ka te mi o sakinga ia mai pesele o fa ka oli I lo oli mai musika ai o e mo wai mo nga musika ai si fi hao ya Yesu e fa no ai fi mai o le upu ale tua o le solu ma le utato pe o e ka ko ka ni fi Jesus Christ gives life to our spiritual to our spirit and also light our path. O ala me lo io solo lo langi ba vai mai la o le ala tamale martini le o le sulu mai Yesu ya e le sulu ki Yesu o le la ve me ka ko ki le fa ta lata ya tia ka ko ki o savali ya tia la no kumon me ala kumon the life the real life real true mo ve ka ko le completely true joy from God our Lord Jesus Christ. Yep, samo. Famo ia tele aku le tora ko tunga ka tai ni. Rizalo. Ya. Mo le tona nga fa tai fo I le sunga ni fa venga. E tato tai fo ni New Zealand. Tato CKA ministry mo le tato pa so mato mo fi. Hallelujah. Ni le ni tula ni fi. Mo le tofo ina nga fa tai le nga pa ia. Akina fo I ma so si la banana tatum. Lo help o si di foi na ile nei o langa o tato salvadia ya tato no o me foi ile tu langa fai foi tato por karang amen ya o fe auna Samoa aleluia pele ma ya lo fatele mo to
e ngata po ilea to lo I pa ia na uwhenga venga lea tua so se pata ulanga so se tō vini o mwhai o na tātou mafuta whaatasi mitu na la fia whilunga lau ai a tātou li whaola I tātala noa mwhaasua I foi I la whionga pa ia mātou mo fie a le tātou atua ia o le tātou whi au nā mo le nei vai aso Jesus gives life to your spirit and lighten your path e watu le I suke miso le ola I lawanganga ma le mala malama I yo wala a fai wata ko vai le nei vai aso por fai unha foi le nei vai aso le ase mea no fa penano fa pole vale ina I oi olo ia I suke miso oli sanga ato toa olo ia I suke miso mana tua ola fa le ala tuia la le vanu la uia amen na le mama la ya ea na le saunga le savolina ia mala malama I le mala malama le tatou I fa fai watu sa utala fa apea I le fai unga na por tatou tusi apea tala yoane ai fa apea folo loto le isa wangsa we pepelo na vai lumo le tu ma ua au na le ato atoa tatou tangata sala hey Jesus is life and the light to a path tau ina whamanuia le tua I pokarami whai ma le whao whamano fo I o whai walo whirima ni so o se patu pai taulanga le whapena fo I tono ainga ki te whai ia ngā ruenga fo I le vai asu na whai ui fo I tātou sawalinga ia tau ina whamanuia le tua I sau whalongo I le nei pō ma sto wha fonga fo I le tātou pokarami ni oi ia Shauso o volo from fatalo fatu pa toa lava I shauso ia tideu ia tardonu ia wai ozi vo pe nga kamitia stali ai mai Teresa ona Teresa ia malo lava nga tola lea ai nga lava then my friends and nga to foi lea le wompa ang tato CKA ministry lunga I malo sunia malo lava faftai ma futa mai yo tatonu ya faila bo le tola vinga to ko lo sua faila uni tena lo finga wo sila fia hey mantua Yesu ora mala mala ti lo Yesu ilo ma futa mai e pire ne tuna a fai bo misi ma e fa ma ne tuna na foi ma o ya kupito e bena ma polo na foi se ma se ma ne ma to ne ne tuna la fia fa ma so ma to leo ne tula fi mo le tula nga fa ftai to malawa na to boile fa pitos fa nga fa ftai I le sunga ya pasta mai thank you pasta le fa mo fiera wa unanga ya taton ai si me fa ntai le tua ta wina fa manuia le tua I le sunga fa fa ngainga nga to boile fa tua ia ma no fa alo mi se pa io ne ekalesia pa no ma to fa nga ina le no fuanga ya wa fa ne fa la vinga to taton ko karame sunga fa fera nga malava pena no mafuta mai ya nei tama tua mtina matua ya mese pa io la korvo usum tu pa fine bo mai masan pena no mafuta mai ne tu la fia tau no fa manuia le tu to fa fonga ma to sisila ma to mai mo foi I ne tu la fia fina na op for fola ave na fia mo oil fa inga tato ba yaso o Yesu o le ola mana malama yo wala Jesus will give life to your spirit and the lighting to your path mo le tona nga fa tele lava mo to malava ma futa mai awane ngalo lo so me perta to pokarami o Australia le tona mau sin pena foi ona fa wa perta to pokarami CKA ministry ya o lui taunga ya ma fotuango ti mai nga foi mo tato savaringa I le fai mo fia na to pole ya faftai to fo ile sunga teta ya refoti ma tamai thank you pastor we love you and God bless and thank you so much for everyone for tuning in the name of Jesus Christ to owner katawa ya malai pere frimoni lupu matsira ba fenisio faftai tele la mo nganga pa lo shalom sapada ba ku sunga teta kai ngina tato pokarami setalo ya ona tato tama vai to dia Matu Tamarani, oil level being a Fabanu, one 5 tay, Malvia, Fab, Taylor, Yellow,
matou whalonga I matou umalava I ngatoro watu o woma pa ia e mena fo I ma o nei me fiafi whaftai teri la upu o matou ta mai whaftai nganga pa ia I no te whisosoni mai mo te whamanatu mai I matou ele lei lava oi Yesu o ela e au mai le ola ia I matou o e foi te whamala malama ina o matou whaftai teri la upu whaftai we whasaloto whaftai whamanatu ia I matou uma ia o e whaoli ina fo I matou le nia fiafi ono lau upu ma le mana o Yesu e ala le tua ia ngang ia matou whaftai ia leia CKA Ministry lo whapena na watu ai le nei whasana launga I lunga le li anga le lei umai dala uma ministry CKA Ministry so se tua na rangi ni ngata foi lea matou te talo I lau auna hasta mai le tua ma le au unanga le whatua au ia Global Kingdom TV fai no fai loa tua I lunga le ea le ia le au unanga mai le I sila le ia lo matou tamai whamuia le umalawa iau au no lo te talo mai o woma pa anga ia foi le tua na eu matou matua tu asisi no lo fa pena talo umalawa I ministry te tasi o tam fa na sa molo au ia foi lo nei ia fi moni le tua ia foi le peno vi ia o se me alo fa lo te ina le ia fa o pena ina lo nga pa ia fa nga ina lo so fu ma ua le tu ia e o na I lo tu ma fa lo fino vi ia o te mai mo fo sia tem va bene na vai aso fo ia tu vi ina ia te o fa ui o Yesu amen amen hallelujah Thank you so much.